Эгарде саха сире. Эхиги саха национальный кордурер эхнер кампания телевидения тигер. Сехен сире бирини корогут, уанна минитайчы Георгий Белоусов. Бучасы сата эхеннен бирге болавын. Күнді көрәкшілерім, бүгінгі мен бирим ұйалжытта Блатына Юнскай адынан саха академийской драматической театрын артыға, саха республикатының культуратын тойгына Роман Дорофеев. Здорово. Рома, үңірі бұл нас ұйяк әдбіккер. Махтап болықтын. Я махтап, үңір бұккер. Наха шүгейдетін әйін кітті көрсияқпен ұрқаттан бағарар етім. Оныттан қадары бүгін ол түрген тосқай бұлттан үйерін орыл. Оныңде кепсет ебітен сағалыяққа. Оттан бастан тұ сағалыяққа бұ күндерге бұ бігігі саға классик сүриячыта Николай Денисович Неустроев үбілуйда қалын көрсетті сүрді ашуетті бұ кине емнитнен тетей, бит кине емнитнен ән бұл кине ұлды. Маннен режиссер болды. Мен режиссер бұл. Бұл кине бөп бұллағына тоқа, оған бәхес чығылаға бұл премьерлау бұл. Тұн жондыр үксін хөбілілер. Ата хөбілілер, олғаның ғандары бары. Олғаның ғандары хөбілілер. Бары хөбілілер бітір дейіні місті, істеміне, атын істелік пейін. Атын хөбілілер бітақ жандарым ебі алады. Тек екі ғана қайдылар, білбәдім, атын қайдақ болырынан. Ол барлығыр хөбілі неқтақ, үшөй болуқтақ тем болуқтақ. Туыры қайыры туықтарың тарийын, қылларың тарийын бұла оты шөй бұла. Оның бұла. Ең бұла бұла айыр. Оты бігі бұл кейіне бүтін бұлағына не ұстыруып, сүй-сүйбе 5 сылғырын ауып бұт. Оны бұл 2019 сылғы театр сылынан ауыптыр. Ол оны атары тария, оны өсі бұл 2019 сылғы ол не ұстыруып, қылын көрсісі тария бұл кейіне бүтін ұлы бұл. Бұталуан қадеттен көз бөтір балағына кәлі. Онына тарияна ағықтақ бұл. Че! Тедей, тедей! Маттан кей айынна атақ бұтына, онар сербетін бұлар бұл. Сарбақ бұлақ. Неген күтті бассан көрдігі әдәбет. Ұйба, ән алыз дәт ете яған. Оны бұл ана әйте не ұстыруып, сүй-сүйбе 5 сылын боларын білер біт әмеджіктеді. Бігі бұ кенені ұғыла бүттен ағыла атақ бүтті. Илья Партнягенден продюсер бүт Меха театрға ұқаманист бүт, оны ұқаманист аппетін арай. Бұл туары кені ұл бұл кейін деді. Оттан тетей біт бар дейдетім, не ұстыруып кенедемін, алқасыдан көрістім. Күрдік тұрғаны ендеті. Оттан екі балағанын ады, дұқтықтың ады, деп күрдік. Қадыр мұны кепчікі байды қанан көрісті бет. Оттан Илья баран жетегір қонына қаяты, өттік күддаты бұла, оттан әлем баран және ұстыруып, тетей бітін ұстыруып беттеді. Онтан ол Иннокентий Луковцовқа тиемет бірсіппе қаяқ бұдан сүрін герой болағын өсі бейдің продюсер болағын дейді бейді. Үнке болағыны болды бұттағыны ғылы өттен болды. Онтан кейіне бейден ағылаты бұд, бары қомылдан, қаманда қомылдан бары тоқтан істап бітін арай. Бір өте өкін бәрі не ұстырып, сының сағақ ағай дейді бейді. Бағар тұғыр... Үйбілігер әпті бәл. Көрді бейді, сағын көрді үші сүйбе бесілі бейді. Оробына. Оробына. Нұ көрім бұрамын сұхайы, оғыл сұхайды бұд. Қай бұл, екі түгінші хүббі хүгі үші сүйбе бес сағын толыры бейді бітті деймін. Оттан таттаға түкегі дейбі біт. Оны түкегі Михаил Халыш сұрып көрсен. Жәк-жәк бұл бұл екі түгінші хүббі хүгі не ұстырып, юбилейін көрсәрі үйді бұд. Үйіқ болу, қайы, оны олық әпкегі мүкіт, әпкі тайым мүкіттен. Оны бұлағы таттаға бары үйбі тәмей әжіптілі ақтебі көрдік. Бастан маңы көрет жұғастарым Онтан үз қатынға бар әртті бұйт, намынға бар әртті бұйт, онтан тұққа мән қаңылас көте, баншары тұғыр, балағаныңыр бар әргім өппіт. Онтан
суттыгым я барарым бит. Онтан буланы чекабис таттаутын баран көрөккай, онны музейдер баалардын. Тийди бит, тиен көрдү бит, чөхөп олох на всякий случай манра халлы бит. Тоя так короттан рахти. Рахтиичи. Тийчи. 200 километр дем бул. Тэ онна барды бит. Айтөннен келүт, онтан да кэн көстү бете. Тэ убай бидин рахатар буглах. Дойду тугар. Дойду рахатар буглах. Онны бары хайн дем бит. Чыркакка, чыркак музейге. Он этикога литературный музей га уголан келбит. Да. Сел тен бенге ми дойдум булла. Бен дойдум. Чыркаам. А жерке все ара так. Чыркаа ортос кылтын битер битен. Мен оюнска беремит осколата. Осколатын балыгын ор бүттерде. Аха. Ол онны мен төрүйүн. Эн онны төрүйүн. Онны төрүйүн. Антан буллагана оюнска ятынан чыркаа ортос кылтын битеребин. Да. Онны билген саха академическая Оюнская я халах этергел олон тухаре арылы деп тубай. Убайым. Тон биги улатар битгер оскулага даганы биле манан оюнская хеджи бута. Бу манан оюнская балагана. Бу сорну моллан жете. Бу сорну моллан манан хеджи бута. Манна буллана Иван Васильевич Попов бастык художник үлели хеджи бута. Воскулага дие курдук. Оно оксикулар оксей банны үйрөмүтө. Эй манны үлелебите. Алампа маннуле лавите, алампа бучасов в нега хирахтем бите, гинди укурдук бартон. Ну, эйга улапы пыт, хаддара культура, музей быт, сорна молланы или көрем мүйте укурдук. Сорна молланы юбилей болы даны бәйті туспа чөркөк хейгар браханник болырды. Олихен, хаддахара олынны биеги кәмметтір тунчугас пағай бұл. Олтыңа етілі. Культура, эйгетігер. Олихен, крэддах биттен были Матрёна Николаевна Вырдылина ден учуталлах бұл. Самодеятельный кружокка хэджі бұтым, театральный, олынны хэджарым бұл. Тен артыс бастан хирург болох пунин багартылыр этим. Хирург, онны маны тев брас, эген деву курдык, онто бидде ол ахагас бас көрем барам мун кабейс онну пубады пинден болбута. Онтан ча ол артыс идетигер хайдара ылынам мут, хайдара онно хэп тебе хэк кэхэп эвтем мит. Иди иде талахына диен кэджик чакчы тох пагай. Олухан солталах. Олухан солталах пагай туга бит, харды бит. Обсэнан ого, кэхэ, хэпка таянақына, бу хэбэлюри даан таянақына бу идан кытта наха мандык алтыхан үлэлюри бит. Вот эти кызык сыйга алгас талбычындар эребе көрөр болуп тактар. Атын эти эредях болур бул. Диннях кыдык эти осколо болур гарда болун бу. Бастыгы лухан кардыны ороһун иде талыта ди. Олеген онно хеп түбеген таянан бу таптыри деген талыйден на лухан ологон устатын тухары лухан солталах тяны. Себепте Ромаен бастыгы театрына юраган эне кукула театрында. Ага. Дегенен беги артический институт тут тарсы кир бидим, он хакалыга кир арнамды. Хакалы болар болу демин. Онтан буллана ол сыл Нерингри театргар курс табылды хаджырды. Оно нучи театры дейдим, дей бидим буллана Литовис Эдварда Степанович Купшистен кейлдрори бид. Он ол рарын арай кирдим, он кирамырын, здравствуйте. Здесь принимает на актерский отделение Демка Кыртанга. Он говорит, что? Где-то. Кто пагай, он эмоциональный русский. Что? Где-то. Ой, сухоял. Скажи громче, где-то. Он ну че было, литовец. Да, ну че было, литовец было вообще. Ну че было так тебе куда? Тиенде, а ты тогда турарам, он улахан, ну хангарахататам, хаятам. Ну ладно, где-то. Садись, оно однокурсник тарым, будущий однокурсник тарым уже ралдыр это, оно туох барды бут. Курс курдук, каракай. Этюд тарым ортату бут, инки, оно маны туох тары, ген ортату бут. Оно ол онна алхас чай, кайдар хэп тебе хэммит, кирян халбут бут. Кирян халбут. Тэхин балатча тибит, алтон чекай тибит. Ого. Ол ата ен онна ийин бу кукуланан оңүгү берип битирди. Кукуланан улаханды каябатактыра той такка преподаватель болот. Ону эти бияха жигинен актерск нучча буна хаха курсун талбыттыра. Ол ата эгине эми били жиңяк артыс үрнектати мимика бу куала сенинге бияктын үрүп битирди. Эбетер бу кукула атын
кукла деньги вертахата то вертепитра кукла хамсатерга кукла на хайерга хайда хайя консебюн игин а только бли арктический институт ханга хайденрете оно тохтера преподаватель дра агаяхтерете бли туттер куклалар бутен механалах павлар куклалар о натлагарга тохтурка игин оно кенники однокурсник тери мин биднирин григовар битра о курс ангар бутен новар бутен мен булла на хатя хатергар студенты где мы уже улягкинем хабт. Он эти биды дикаре, если холобур эн студенты где мы сахатярга кирен халенди. Мне ин бир холобур бо оролум толору ария талана артистен айнагамсе. Он холобур элан кордакка эн о кукулага юремикин хабт кукула. Онтен бо хадер кихини долгутар гинна, хадер бо артистурен это итир юрер. Итини чатуят бен и итен тахар бикин дуе бидерити. Вот тут преподаватель дарбут, мастер дарбут Эдвард Степанович, Наталья Павловна Лукьянова, Татьяна Сергеевна Чернигова. Би артист мастер сабатир кайнис биден туру юетер блактери. Юре питера бидня хадах бо партнерга сиганин ден, бо реквизик касиганин ден, бо эн аттигар бар джондор хим бир эн тула эн тускарулер, бари бир туск бир тохолели биден. Бири дага бир спектакль тахсаргарден, олеген барбаран өйдүргө токтурга, оны улана тун ары аннягынга, онна онтон оролга тийбет. Ари оролга тийбек кына аннягынга. Эбет ары бары. Бары неме үйрөтөн. Тохин бир тох бар азы бастыкы тохтора хардылары хим бир болганда кол мастердерим кимдерге ме макталым уңурак ол. Кимдер бегини көрөндөр булмандык бияка идени бир биттириттен. Хим бир бу тогда она беги, ну чалы бы ты, ну чалы вернерти бить, беги тох пут он где-то, бары, ну чалы дангрых тах пут, сахалы дангрых тах пут, она сахалы дангрых Александра Гавриловна мучена, бить не верите, она такая, он это сюн багаж потягар, он это, им бир и дага да был он ханек пар то хабу, а школа денген, ухо сахан, ол хайдах бар бететен, им бир лохан кеме онрор денем. Дигер тен шепкинер эни нине талан халактер, ян сахан караболан. Мен сахам караболан, шепкинге кибе пулан. Тохан сетте халлаха туттарсан кирен, нери кидехин чек халлаха вре, вирнен бидер, мен кидехин чек ике халгаха, а школа бидер мен корака келер кеме. Более на те им сыра вытаре, шепкинга, а и такая пусок тивит. Огна тен те бы юрне хаджанга студию хаджанга де сахат ядгер киран. Дети тохтай не тох агланный. Сахат ядгер. Тохар белиди кор бутер дей. Сахат ядгер кириви тен я тен титах. Алексей Егоров, Эркен, Бейдне, Сен Движения, Юрепте, Олан, Юрепте, Джарам, Бейди, Каракей, Манек, миниатюралары, этюдтары, инноваттуры. Ол анна хаджарын өркен хаджары, ну, чөп бау алаттыры бекеп атты. Оны тух новогодний шоуын орбиттыры. Ол анна хаджарын хаджары, кәлім бейіні кітті кіттің дебіттір. Оны тух бұғытнан, көмә бұғытнан кереммен кітті өппіт. Оны бәлейті көрбиттыр бұғылады. Оны тұн бұл театр кітті чүгастырдады. Ол анна кере таққа хаджамын көсті өппіт. Онтан бұл аны бастықы улахан орол ұлбытым, студенті әдемін. Арай бір артыз қылылан оролықтың туран қалбеді. Оны в защиту прекрасного дня. Кәрі көмескәлігер ден спектакль ғанға тұр бұды. Оны Гоша Чусовской ден оролы бір біттірі. Оны тік долгой бұдым. Құттал болады, сап салып рас болады. Оны почти главный герой көйден көріп. Онтан бұл ана де орол берділер, вереті ұғыстетілер. Ағаяқ қонығынан неделі көрдік кәрінгінен тақсық бүттеділер. Де, онтын де репетисиялар ғаланылар. Күні құпты, онны ғырыттым. Өсі бейтін өрені бейт. Хасады өрені бейін, кеға репетисия, хасады өрені бейін, кеға репетисия. Андрей Савиш Борисы бәті тұр орды, Руслан Тараховской тұр ордылар. Онны қайтты қара өпті бәхін керен қалбыдым. Онтон белетий көрбіттірді, онтон тұққа ұлыхан гастрол болбыда, екетігінші алты ғылақ, екетігінші бес сыллақ қалды. Алты ғылы деді. Онны жебарділар? Онны жебарділар. Бурятиянан, Туванан, Хакасиянан, Монголиянан. Ұлыхан гастролға Павелен Чингисхана ден спектакльге Хохочай ролын өнямын. Ефим Николаевич, мен сағар бұппын өнер, онны ұлыхан долгую, онны ұлыхан опыт
Олонтон Анатолий Павлович Ингран Ламбран орто ставкага иген үлагалабын дебиди. Онтон ла театр гөлай кирен калбыдын. Бир чөтүр, атын үрөхү битенен барын ул орто ставка кидинде сүйөнө. Үрөнө хадым. Сүйөнө хадым. Үрөнө хадым. Онно миген каракы семелеген нах болду. Мастерим аты каратык. Звездные болезни, она потом была. Уже студент, театр Гули Лига Джарди, Курдук Паланха об этом было, когда Хантай об этом было. А ну мастером, то ханнокушник Тереминьер, Тарам Бран, Чараман. Он уляки Дингер. Он нам видит, где Бубуэн, Инкате Бигга, Улаттлер, Инкате Эрсулга, сюда она уляхтра, а яхтра Бигга, Джарка, Бибблок. Он нам бублигин каленгин манны канар буллахана бусыга. Он нам товарыстар, однокурсниктарын, бүкене туғынан туғы ханы гытын баға алысты білігін ағыстык әтек күтін сөп тетілі. Жері, он дикті немалаға бітті. Аға, оны тұрар тұрдым бәм бәбіттен ұрттық күбігіндім. Оны однокурсниктарын барақаттар, қом саналарын, қомайбы тоқтарын ханаларын әттілер. Оны ұрттық күбігіндім бәбіттен бәбін тұраттым көрдім. Күчақчы дағыны бұл қатты қара сыспыппын деген атым. Шүйіске бәдірілі бетім, шүйіспе ұлыс таққы бұдығар. Онталы... Бірі ол ғырғыттан ұлақан иммунитет тақпын де? Тұн иммунитет тұл бәтім ә? Отығын бір үлеуіп бұлла. Үлеуіп бұлла. Онында ол күдік токудан көрдіқы бұл. Мен тұғыра үйелақ, ұнырқылтағы ұлғаны ордым ден әтергіме сұйы бұлла. Әтергілі Хасын атын кейі кәлі, Антон атын жөндірі, Солу жөндір кәлі әқтірі. Ол күрді бара дұр болу. Ол ең әрі үлі-үлі күрдік сіңін тақын дегенге өнді беріп біттір. Ән бұ театрге кейірен барын әтті әдер кейі әқа әлбі ғар ұлы тұтал бұдын. Бәлгі етер онына ғар сұстар бақ болапына ұйғы бес ұр ұлға дегенгітті бары. Ото ну курдук баре да. Бидејќи ми бирате се джанхалбта, оле им било на воттер ден балер спектакле. Ну спектакл театар го барехта. Оно било на барата уште оголор оголор ролера спектакле турбутрете. Оле им било на Василий Михалин Фамин ден баре главни режисер. Ол кине Ингран Ламбран так. Джанохо рол ұлаған деді. Онына де бейділен бастан қанды құрылғы бұдыпын. Ұрғыстыва кейі әті дені. Берділер. Бұл манна бір ұрғылы ақын де. Онына кердім. Олық ұрттық тіріттім, құрттым, дұл күйдім ағай. Онтын бұл ғатыру, бұл спектакл болуға тақсам тақсыпын кәтті. Кім? Субуды жар кейден. Ол онына кереған деділі. О, хатта свободу жаркий день кидем да. Андрей Хаус бывает и рот, календарь пятьдесят лет кидем, нехило кидем. Он на лох на ногу бьет. Он там, а с каким мне Микита кидем дем был. О, он на лох того был батом. Ох, хата батом было детем. Ким, а мне бир артист, а мне о Миките на нюро, ки артист, а мне кальбета хата. Это кальбета под дикрек кибит. Он тон, он на улар путра. Онтон че онлук каста дагана атын аэроплан ден, жараплан ден спектакльдерге кирен. Хин өрүттү бүтүм жака. Ол онна улак унуктагы проверка бар бүтүм. Онлук түгөн бар. Ачтыр фамини туппу деп кенди. Аха, фамини туппу тума. Кенди жахайдах режиссерете хас бидди тылыгар, импыгар, чымпыгар кытта. Оты мен әдер оғы болдағым де. Хаңа студием, өсі студием мін. Оны кәлем мін дұрау болға ата-атақ бұны. Оны күні ғана, оны жіктеп айты қамырды. Оны коридор үстін қамы тұрды. Оныттан кәнінеке оролғыл бұтығар бейді дұрау болыс бұды. Ол әнелі мен кітті дұрау болыс бұды. Бәді тоқтағы да мәні. Кейіне білие Аға табарыстар, аға коллегалар ғана атақ өсі
кемердик билетинге тедете биге сүддәх ректир сүгүер артистер бүтүнгө таким нягыт алтыс бүккүн чыгасыз Марис Пилден Канаева денин алтыс бүтүм хаски кемге иккен би гөнөп бу Татьяна Ивановна Мариева Мариева Оннен сүтүр спектакльләре тебе Аны туура эн котик бу бүтүндә Ох Гарель Тимоттен спектакль А сеп Оннен кини хиене бу бүтүн Ох онда мен кини таптыр болон оння бу. Эй, сеп таптыр болот, эй. Да, деп да. Атын бандуга да кетти. Таптыр болот деген бу батак просто бетин биле хоготок тулая ханаксын, бир болу алхаш көрсөм баран. Кенини кытты догордохон биле ол өйүн ханатын улуртан биле үшүгө хырдык катар дыгар гөйөрөтөр. Үшөй бай спектакль деген, үшөй бай спектакль деген. Онна Анна Ивановна, конечно, Анна Ивановна Кузьминаны кытты бик гүлөлө хаммет. Бу тетей биттен спектакль пьесаны мен билбет этим. Ону бияка Анна Ивановна көдүр бите. Биз сеңер бите. Мария Егоровна Николаевна Бу маны үчөй байт эттик пьеса бар, бу маны баалысты көрүңөр эденнер. Ол пьесаны буламыт, көрөмөт, агалмыт, бу спектакль турурамыт, гастролу бар бит. Онуна хайдагара ол спектакль табылылан бу кийнебит тагысты дианым. Сеп. Отаны колобриде бу эне сөбиги саха театрыттан визитная карточката. Қарын қампы кеуқ кетілімден спектакль кеттін. Өрсілдерге Ефим Николаевич Степанов ауня бұд. Ор олың керескені ән ауня тұн. Ол әме история лақ тек, күнді история лақ бұл. Өттін тұқтен. Бидді коридор үстін қаман істім. Үрут атын өттіттен келерді ақа театрға. Ол ұнан барайсы таппары кәнді біттен чүсуйдуын Андрей Абыс ері. Ара қамын ем, тұн, бәрі тоқтары да, деді. Ол тоқтатым көрдім. Бұл студиямын да, деді. Дұрабы, деді, дұрабы астыма. Студиямын, деді. Күттінен қалдым. Кәлірі бәттақ кері хаджақары, деді. Ефим Николаевич қоғы бір кетді. Оны көрді, оны, так, Ефим Николаевич, аттығар тұрыр, деді. Аттығар тұрдуыд. Жай, Ефим Николаевич. Тетеракен бұл олға бер ұғылдың деді. Қатыру ғаңа састабы тұққа қарын қаппы оңырық бұд деді. Бабат деді. Сойдым. Сойдым. Ефим Николаевич өсіп тембірін тетеракен қалан берді. Бұл кереске қарын қаппы оролын тетеракен тұтан тұрауын демін дұғыдым ағай. Тиемін ұғылы ғыстым. Ұғылы бұд. Чантон вотанын керен бар бұл бұды. Оны бастан орол маны бер әхені ден бұл бұда сайын. Онтан көйінігер ағыла алып бұды. Ити артысқа наға тұқтаға бет. Ити вотанағын, атын спектакль керен. Өсі бейтін үнек Лухан спектакль. Қарын қампы спектакльден артыстыр ұжы Лухан Сулыстар, Лухан Госпремиен ұлбыт спектакль болды. Ол ұнттан ән куағанны көнне атақ күна, бейтір бұллағаны атынны көнне атақ күна, бұз зеритер қайда қылыны ғайды. Де ол құттылы. Әппетінес бауыты. Әппетінес бауыты. Оны дәңгелдері білден тұрыт дәңгелдері. Қайтта бұ Ефим Николаевич маңны көнне батығы, маңны кім батығы, әннік бұл батығы, қатай Ефим Николаевич кәті ебәт әбіккен деп күрдік. Тылылар наға әйелгектері демін ұныртып қайыр әтім. Кәдде күт туаға біт, ә? Әппетінес, ұнырк Дөйтті бағатын керей бүтті. Қаға театрын аңдай дүгі тахар бүтті спектакл. Аңдай дүгі тахар бүтті спектакл бұлдағы. Оны бастықы бұл тұққа түгі көтіу бүтті. Мен олық бар. Ұмнылу бәт түгені. Есі нағады шүй түгенлер кірді. Түгінен есі бітәйген жәчі түміктен шүйдік. Чақчы құлуғы нүктар Құсылыстар дұ, планеты дұ, хөп түбеген. Туран берейлері. Туран берейлерігер хөп түбеген тақсыбы спектакльмен. Чингис Айтматов, Киргиз, Сахар режиссера, Нұтчы құдығыннега. Сотников. Сотников. Санги бұ Чингис Айтматов көкәсәбет бәйті Нив. Вот, әтінік әлбақ онына грузиндар госпремені бербіттір.
Эти бэйтэм... Улахан Султалах. Султалах, Туспа, были... Это был союз народов, те, у кордук. Аннык, кордук, тяхче. Ага, все, вот тон де, кэндики, улэдэргі тэ холовар, мин тэмье кэтэн көрэбін, тэттон манчар бахла яйнябыт. Дигар була мин бастан джибергэвдэн, бу Роман Дорофеев, манчары наню деген. Хадер манчары это би национальный герой бу пуллай. Хадер богота гаген хадер характер аюлан көрөбүн. Ото мен Роман Дорофеев билебин. Кенеттен хашабы хогосча хадер ханабыдым. Жере үне огынын баран аюнабыкын кенне мияха эн ол тас көстүн бол бакка чакчы эн орголгунан бу манчарыны бир битинген этиятын бара. Мен мактанабын жол хабар бу Сергей Потапов курдук режиссёры көрсөтпөр, Андрей Саевич Борисов курдук, Руслан Тарховский курдук режиссёрдерге теңге билигин даган үлүлүгү жүрбүттөн. Тоо да эти спектакль манчары спектакль тугуна тер буллаха. Биги эти манчарыны кандык багар эрки манчары болун сөптөн. Көдүр атап. Кини хигер манчары булукта. Хигер манчары ба. Ага. Бу тоқ көңіл олоқтен түгі, көңіл олоқтен түгі деген әр бірақтық үйтік тұқ күйдағы пыт, опсанан кейі көңіл доу бұл олоққа ден. Ол тұла кәпсетейлер, наға өте спектакілің орғар тақ пытна, наға тоқ тағы пыт. Тоғы бұл манчары бесті көрі үйтжен дойдудығар төніне тұр бұтайды. Бұл оға ханаты дұ, бейтір бұллағаны, тоғатын дойдудығы бар батағай. Тоға бұл дойды түгір төнінен әте арғыла қалаға қарсын бейт төнінен көрді. Ол оң түгіті барыта бұл оғар дәңгіті, тоғары бұл бәйтін дойды түгір тардығыта, бұл күджік қаддақты болуын хен бір оға ханалақ бұл қаракүй. Ол үйін ол оңы қаддары бұл оға әрейдәң манчары деп көрдің орға тап, оң түгі бұл Табыллы бұтын білбәттін әттін білген ол спектакль ойнамад, қомайақын оғынан барын білген дағаны кейі күрджік қас бейді ақаға манчары дуға бұтығар, дуға бұтығар. Ол тас көріңерді ол батыр, қандық күшті ақ бұлақтыр сен бері. Дуғаларынан күшті ақ жөндір бағылыр, тылырынан күшті ақ жөндір бағылыр, өйдерінен күшті ақ жөндір бағылыр. Ол оны көрдір әтап. Ата еға бәйгар қолабыр артыз бұғытына неме әлбәға беддіға дейті спектакль қолабыр. Спектакль әлбәға өйірін. Арас манчары олағыттан арас кемнерін, әдерін, сағыр бұтын бартын ені ойылан көрдірі ұғыстық бау бұлда. Өте те, етіне әрге етіне ме әппіте, ән қолабыра үш туғы көрдіріхті әққінден. Оғар дәңгеті, орта саға, қайылың ұрын ұжы сағыр бұт кейі тұғын оңырықты аққынден. Ол тұла маңы көме бәйбетін, әтіргілі қаз бірді спектакл, қаз бірді кейіне де олын, хем бір эксперимент көрдіп бар. Мәні ол тұғыра көрдірі өттен бол баққа, бұл маңы бейге, маңы күйеққа өпті, бұл маңы күтті үлілістақпетіне қайдақ болуы, бұл маңы тоқтыр тұлылыр елін әқтеріне қайдақ болуы ден үлілі әйбетінде. Оты режиссер үйде тегер, ән қолығыр де бұл тетей біттен кейінаға режиссер болу, әте кейінаға режиссер күн. Маңы сергесі таттық жоңға ғыла сенді. Жолла жоңға ішіге сенді. Әмі ән тұрғыр бүкін әнді. Инен режиссер бүгітіна. Бүгі детсаттен тоқтақ әті біт. Тоқтақ бұл группалар. Творческай группа. Бөлөк. Ол бір кәмінгі әнірікті күлілігі жөп бұд. Бір кәмінгі барыта кейнелер, кейнет түтігер үлеспіп бұд. Кәскел болуын, кәскел два. Өте күгінтімдері жолуғы жонға жүгес, юбилей, егінде бұкірді кейнелері. Джон Сергеға тағыра жөп бұд. Ота бейік сүйгі дағая. Күсін бе әкін әйдерінді. Таварсы бұ кейін олар олар. Кеттен түгінде сөк үйдаға да құлтыңды Қатарың алады.
ванна, то он накатя. Ванна, о, юрак бага. Был огосла галер, ты мне вади болры. Йога ты когда ради его вади, огосла индиан, то когда. Тава индиан мне бар, тава ден. Он когда ты тава хлан индиан, он батрави то он. Это бедем бедем бар ворухтора. Ну ванна не хатака. Вот инен театрга. Холодно, говорю, барды режиссер будет на. Режиссер будет нам бар. Сахачах талрим метели тридень, он хотя тригер трое живутом. Ускунден трое будем, он мертвое стойбище ден гулун театригер. Малочисленных народов. А это и не ребят. Театр, который работал, он был сахатеатр Андрей Савич, театр был бы тюбельта день, спектакль труда. Он на сахатеатр, который еще Рахтага Яган, Оюнская Генин Трожачут. Он это индикатин дал на режиссура, а то он Бланнар Баллар Улыеха. Это режиссура Баллар, это Улялех Тахпин, еще. Буханга Вернахаджавин, Андрей Савич Курсувар. Мия Гикига, режиссура Генигер. Олон, ну, тут еще даваны бирсыл бар, вернем бедребит. Ото курсовой бутыл, неген он той бутыл, мантей бутыл, оғырық тақ бутыл. Он еще бейден атын театрдерге ме постановкалар тұрық тұрадяны. Эн унытын бұ театральный жыланы беріктен бремия лауреаты бұл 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 Сергей Потапов Титтен спектакль Арондин ролын яутым онына бұл бұл ревизор Кристакова нябын бір бұл бұл второго планета бір бұл бұл главный герой бұл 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 Сергей Потапов эти Гамлеттен спектакль ми хлоб бу театрал джон и те нетон культуре гетин джону сюдян ми тон те это гэлы критике дабар хайгал дабар онан эмбен не тухти хана гэни хлоб бур те бу мин каханда аны гамлетон нем джен тукуй дабар ем сахам тукуру бирина да хаджан мин гамлетон нем джен эпет тун эн гамлетон нер кэган хоктив тр ону бу Гамлет бияха соғытчады мияха. Оттан Хергей мияха туғыдар, сообщение гидар. Будешь играть Гамлет, деген. Оны әппеті да, деген. Буду, деген. Бұ бәйвін әме қолынан көрің болар. Мұн бәйвін көйебінді, көйбәппінді. Қылыр бұлағын, хатанар бұлағын, хен бір кейсевін, оқсуабын деп көрдік. Бұ хен бір Гамлеті оңнағын, آن دوی تو که همه آتر بود بیلوخان آیم نی. آن نک. و آن آرول. و نرک تاکه ولوجه نرنی هودی بود آرول ده. سمتونوفسکای ده. سمتونوفسکای ده وسوسکای ده. اول بیگی کری بود. بو کشیشته ترورل در. سلگ کشیشته ترورل در گام لیده. آن دوی دودنی. کلاسیک اتکتان، اتن نکتان، توکتکتان. بیه نه бағар атын болуды өден мет, атынны қайдақ көрдер дәппетіне, атын өттіптінен көрдер дәппетіне қайдақ болуды өден. Бұ ғамліп бұт бігені қайдақ кейіней, тоқ кейіней, тоғы маңны күнней, тоғы бұ батчайлақ айданы таттай. Қанды көрі призрак кәлбетігер кене, жонын өреттігер тиерден, өзірәуінігер тиерден. Тоғы маңнық күмізді, тоғы бұ сол көйіктеніне, тоғы бұ ғамілет бәтчайдар жарын маңнық күнінай дейінгі. Эти вопростырғы ұйыта хатағы бұды беге. Оны бұланатты күрдік мәліктәйінің, тұспы күрюләң спектакль болан тақсы бұды. Бұз олтой маска күтті бұды, номинациялығы кесі бұды. Конечно, критика бұд бір менкенден критик ұлғанның бейдіне критикалан тұрарда که اول بیهید نه تن کردک اخشو بپد بیلان ترر. اتون خلبر روما اول توختن کریتیکی لات. لکنیر ولاتا گاملیت خیلی دا بارن کلاسیکی واریانگ کرده. تن بار بطور دو بیتر. اتون بی سونیا اون نکرده. تو هیچی من نک ترر براب تاکتی دیان بیته تکنی کریتیکاتا. هیچی تو گاملیت هیچی ترر وقت تاکتی دیان. افسانه بو من نک ترر وقت تاکتی بکرد. آنیا بیته ده ونا هیچی بو مسکو آبارن کدروی بیتیان. مسکو آگر بو بکه هیچی پروینسی بو بتاک بیتیان. هیچی هی نکتی تنگه تن برابطه بود بیگی می‌مانند بیت تهمگا مانند سپتکل در میتر رو رفت تن کردی بوله دیانه اون می‌نداور توی دخا مسکو آگه تن یک سپتکل در بهتر بود اول گنبران بیگی می‌بار بود تن
Бахалар эмне бар бит? Атын национальный театрдер эмне балы? Ол бигиттен этнический ретухтыр кетер сыйга диган. Биги мен гамлыда турур кыртах, бит биги перендылын турур кыртах, бит биги атын андой дуга бар литератураны мен турур, бәйбитер литературадан бу бакка деп курдук. Этэхенде те бига. Себеп же, унутун кыратык ото биги көрөшү бит тусул окуну билеттин багаралдары болу, кыратык кырдата түсөрө. Энэтүн огон Айсен қасағы болдай болым. Айсен үкке олы ақпын. Айсен оны аялден. Олым, ұлқан олым алта саға. Алтада қайы. Қырам үйін толары үйдер. Үстіл тоқтыр. Арттақтыр. Арттақтыр. Сөп кергенін? Кергенім Нина олырор. Бәйті үйдетінен? Бәйті үйдетінен картограф. Картограф. Сөп. Оны тұн бар әті яқы болды, тәмі тақта күйі, чаруан бүлі қаллабы тұн Поповтар декерген күйістер. Оны тұн олары Николай Попов, народный артист. Икесі олары Петя, Норд Саун бүлі қарайды. Хеп кәтемен бәтті бәртті. Сөп-сөп. Оды кенерін әхі бігі верімі күті өте қайдақ? Ох, кенер... Кенер мегеттен балыс, 5 сыл балыс. Оны бір сөйпеттен ВКонтакте де групп тух парта, соцсети парта, социальные сети мы га, он не бишь пит, кине хабаровская га верно битер бите, он на бу манечку шкай кер бидин кайте бишь семит кашем нет, лабу бу пути кринча у него солдат кавай была пут, хетте хубола, был хетте солбит, и ке улла пут, дисака делал рекен, тен Денга уравут. Сахавилын серинен де. Серинен уравут. Че, Рома бүгін келен сен серебиліге үлжіттабы кірмақтанабын. Білін саған қағай? Мен білігін 35 тулары. 35 тулары. Қағын әрі сахарын барағын көріон, 35 сахар қайда қайпетті әбеккен. Ол кені ән ханан көріон ұлары ере бітті, хуға бітті ұныттын. Архивтан лаген көріон бұлай, бұл бүйінгі көрсетіне көріңін сөп. Оны тәкелен үлдікті бүкір мақтанамын, оны тұн әдер талан нақ кеге қабілден тұрыр, айар үлігер үлдіктер дүксетігілері бағырабын. Мақтан. Күнді күрәші өрбіт, бүгін сәхен сірі бейдеге үлдіктата, Блатын Ойынскай атынан Саха Академийскай Драматический театрын артыға, Саха Республикатын культуратын тұйгына Роман Дорофеев. Болғымда дейін барға мақтал болуқтың, күнді күрәші өрбін әйгіні, келер сәхен сірі бейдегіні Сергей Сәңәрі көрігі түгер үңірі қалабын. Көрсі өқ қадері.